الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 32, paling bawah. Sebelah kanan, pojok kanan. Wasani, nomor 2. Di antara empat yang timbul gara-gara banyak angan-angan. Empat. Pertama semalam napa? Tarkut ta'ah. Kada manggawi ibadah. Dan bila manggawi ibadah sambil kulir. Wa idza qamu ila shalah qamu kusala. Apabila mereka tadi melaksanakan salat, salatnya pun sambil malas, kada ada semangat, kada ada perhatian, kada konsentrasi, kada khusyuk. Napa-napa kada dipikirakan. Itu bilanya tulul amal, panjang angan-angan, banyak harapan, banyak cita-cita, banyak target. Nang nomor 2, jar Imam Ghazali, wasani, nang nomor 2-nya adalah tarkut taubati. Nah, ini nang berbahaya aja. Maapa? Kada mau bertaubat. Padahal nang ngaran bertaubat itu disuruh setiap malam. Pabila waktunya, terserah semalam ya, kalau hendak limbah maghrib kah atau waktu sahur. Nah, dua itu nang pernah, itu di apa, diwasiatkan Nabi Muhammad. Atau itulah nang terjadi waktu Nabi Adam memakan syajaratul khuldi ketika maghrib, sidin bertaubat kepada Allah. Atau seperti nang diperintahkan Allah Ta'ala kepada Nabi Yakub, mun handak bertaubat, waktunya, apa jar Nabi Yakub bilanya handak minta taubatakan lawan anak nang sidin, itu waktunya waktu sahur tengah malam. Atau waktu nang lainnya kada apa-apa. Intinya bertaubat setiap malam, setiap hari. Karena kita ini berdosa setiap hari, setiap malam. Makanya di dalam sifat 20 tu lah, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berapa buting hurufnya jar? Sakalinya dihitungi, oh, sakalinya 24 huruf. Nah, itu jar dengan harapan bila membaca tadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah atau mengamalkan isi daripada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dosa nang salama 24 jam ini terhapus. Jadi kita ini kada badosa pada waktu guringnya lagi. Bila guring kada badosa, inya napanya jar? Inya waktu guring itu kada taklif lagi. Hilang akal. Badosa lah? Kada. Lain pada itu, kebanyakannya dosa haja. Di antara dosa itu adalah lupa lawan Allah Ta'ala. Lupa lawan nikmat Allah Ta'ala itu dosa tak? Nah, perhatikan kita masing-masing. Rancak kah lupa kada kah? Rancak, rancak itu ya badosa tuh. Makanya istighfar tarus tuh. Nabi Muhammad haja nang kada sing dosaan tuh lah, yaitu minta taubat tarus, minta ampun tarus kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Oh, sakalinya di makam ini parasa sidin kada cukup. Jadi kada konses, apa ngarannya, kada sempurna di sini. Minta taubat sidin. Di antara tulul amal tadi adalah tarkut taubati, yaitu meninggalkan bertaubat. Wa taswifuha, dan mangkainakan taubat. Taswif itu kan mangainakan. Ada ya, tapikir handak bertobat, cuman kaina. Pabila handak mati. Oh, tahu banar kah handak mati pabila? Ini umur jar urang tuha-tuha, jar masyarakat, jar urang kampung tuh, umur tuh kada babawa kalo. Busiah saurang kaina, sakalinya imbahnya maninggal. Jar baucap kaina, imbahnya maninggal. Jadi maninggalkan batobat, kada batobat sama sakali rasanya. Kemudian pulang tahu haja cagar batobat nih, atau misalnya sadar haja badosa, handak batobat, cuman kaina. Itu taswif. Taqulu, inya berucap si nafsunya nih, nang di dalam hatinya tuh. Ujarnya, saufa atubu, kaina aku handak batobat. Mun urang paham bahasa alat, ilmu alat, saufa itu digunakan lil mustaqbal ba'id. Kainanya itu lawas. Lain lawan sin bawaannya, sin, nah lah. Sayaqulus sufaha. Ini saufa ta'lamun. Bila dibawakan dengan kalimat saufa berarti kainanya itu lawas. Ujarnya napa? Saufa atubu, kaina aku handak batobat, kaina aku batobat, kaina haja dahulu nah. Wa fil ayyami sab'atun, ujarnya di dalam sehari-hari itu ada enam, ada tujuh hari. Ahad, Sanayan, Salasa, Arba, Kamis, Jumahat, Sabtu, tujuh hari. Jadi jarnya nang hari-hari itu sebanyak tujuh hari jua. Wa ana syabbun, sedangkan jarnya aku masih muda. Han, jadi barataan ni merasa anum ni lah. Kada karasan anak tiga, bacucu pulang kan tuh. Oh, sakalinya tuha. Parasa anum haja, inya liur anum tarus ai. Nang tuha 70 tahun. Suruh biniakan 50 tahun indah. Bini nih cagar. Ujar sidin mun hakun 50 tuh bagi dua. Berarti mun 50 bagi dua umur salawe tuh. Oh, carian tuh kahandak. Nya umur nafsu maksudnya kada batutuhaan gitu. Nang ngaran nafsu kada sing tuhaan, kada batutuhaan. Umur tuha tapi nafsu tetap takaitu haja jua. Wa sinni qalilun, sedangkan jar sidin umurku masih qalil, sedikit. Aku hanya berapa ada umur? Ada sampai 50 lagi. Oh. Kaitu haja tuh. Wa taubatu baina yadayya. Sedangkan taubat tuh mudah aja bagiku karena di depanku aku bisa sembahyang taubat bisa, ayatnya hafal. Ayat pertama sesudah Fatihah hafal, kedua hafal, wa may ya'mal su'an hafal. Mudah aja nya kok, belajar-belajar aku dapat aja udah. Nah, itu maksudnya mainting-intingakan. Nang berbahaya itu kada tahu burusiah habis lama umur deh. Al waqtu kas-saif, jar. Nang ngaran waktu itu seperti pedang, illam taqta'hu, illam taqta'hu, illam taqta'hu qata'aka. Bila kita kada bisa memanfaatkan waktu tadi, inya nang mamotong kita. Ambil kesempatan. Jadi waktu dipergunakan sebaik mungkin. Oh, ini waktunya anu, gawi anu kan itu. Wa ana qadirun 'alaiha, dan jarnya aku sanggup haja untuk bertaubat. Mata rumtuha, bila aku handaki. Ujarnya. Nah, jadi pendapat nafsunya tadi napa? Nang ngaran taubat tadi jarnya aku kaina haja, nya waktunya banyak haja lagi, umurku anum haja jua, aku mudah haja handak bataubat, bisa haja caranya, tahu haja caranya, sumbahyangnya, istighfarnya paham haja, bila aku handak kawa aku gawe. Nah, itu pendapat inya. Ih pang, paham. Istighfarnya hafal, apalagi Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi. Kemudian pulang cara sumbahyang taubatnya bisa. Tapi umur mangalahakan. Ujar ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, taubat itu tetap diterima selama masih lagi umur apa, masih lagi roh itu belum sampai ke war-war sini, ayo war sini. Bila sudah sampai ke sini, kada diterima lagi taubat. Atau nang kedua napa? Nang biasa matahari terbitnya di sebelah situ nah, masyrik, timur, kaina terbitnya sebelah maghrib, barat. Nah, itu bila bertaubat kada diterima lagi. Itu di antara pendapat imam kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau kada salah Abul Hasan Asy'ari itu. Nah, tapi ada pendapat nang lain ujar itulah. Itu khusus untuk orang kafir saja. Apabila orang kafir nang balum masuk Islam handak berislam inya, selama inya masih balum yugargir diterima Islamnya. Selama matahari belum terbit di sebelah maghrib masih diterima inya berimannya. Adapun orang-orang beriman sudah terdahulu nang inya handak bertobat daripada maksiatnya itu tetap diterima walaupun jar di sini nah udah roh tuh. Atau walaupun karena matahari terbit daripada barat, maghrib, tetap diterima itu jar pendapat nang kedua. Nah, cuman nang kuatnya pendapat nang mana? Pendapat nang tadi roh salama jangan sampai di yugargir. Matahari belum terbit di sebelah maghrib. Itu nang diutamakan. Ditarima taubat kita pulang? Nah, itu pulang pertanyaannya. Jadi sudah bertaubat pulang nih lah, ditarima lah kah? Ditarima kah jua kah? Kada kah lagi nih? Pulang nih. Nah, maka ada ciri-ciri taubat itu bila ditarima Allah Ta'ala tuh ada cirinya tuh. Di antaranya napa jar, manis ibadat tuh teh. Kada pusang melaksanakannya tuh. Wa rubbama ightalahul himamu. Himam tuh lah, lain hamam, apalagi hammam. Nya kan ada hammam, ada hamam, ada himam. Lain-lain artinya tuh. Hurufnya sama, barisnya berbeda. Kalau hammam, WC ya, kamar mandi kan. Hammam bertasydid mimnya tah. Hammam. Jar urang kita Arab, hamam saribu. Padahal harus ditasydidi. Karena bilanya kada bertasydid, hamam burung dara. Zannul hamama wa zannul ankabut ala. Zannul hamama, hamama. Kada bertasydid. Apa artinya hamama? Burung dara. Bila himam tu napa? Kematian maknanya. Mati. Wakhtim bi ahsan khitam idza danal insiram wa hana hinul himam, himam. Himam kala. Wa zada rasyhul jabin. Ada apa tuh? Syair nang dikarang Imam nang bin Thohir teh. Tuntung kena bajumahat, tuntung basubuh. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Di antaranya, wakhtim bi ahsan khitam. Tutuplah usia kami, umur kami ini dengan sepaling baik usia umur sudah, husnul khatimah. Idza danal insiram, bila parak sudah kematian. Wa hana hinul himam. Hana hinul himam. Ini cara dicabut sudah nih. Wa zada rasyhul jabin. Nah, cirinya orang mati bagus tadi ada apa? Zada rasyhul jabin. Jabin itu jidat, ini nah. Nah, kalau di sini kalau lah, adanya di jidat kan. Di atas alis ini nah, jabin ngarannya nah. Jadi bagian muka kita ini sini banyak kan ngarannya. Ini lain, ini lain, di sini lain nah, ini lain, ini lain kan. Semua aja tuh macam-macam kan. Termasuk jabin itu di sini, di atas ini nah. Nah, bila orang baik tadi cirinya rasyhul jabin. Di atas alis tadi ada banyu, ada model kayak paloh tuh. Nah, itu tanda orang mati dalam keadaan husnul khatimah. Di sini jadinya. Jadi bila melihat pian orang tuntung sakaratul maut, tuntung mati, dan 3000 tahun sakaratul maut, sakitnya masih ada. Di sini kelihatan nah. Apa, bebanyuan. Yang boleh bepaloh halus tuh. Nah, itu tanda berarti orang tuh mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi perlu jadi perhatikan, oh, orang baik ini. Wa rubbama ightalahul himam, dan kadang-kadang jar sidin ightalahu, apa ightalahu artinya? Inya rahatan lupa dicabut rohnya, al-himamu kematian. Bursiah nang rahatan taubat paham haja, mangarti haja. Kemudian bacaannya ingat haja, hafal haja, sakalinya rahatan yang lupa taubat tadi tah dicabut Allah Ta'ala. Kawa lah bahadang-hadangan kada kawa. Malaikat tu bila sudah sampai tugasnya Azrail tu, jar malaikat kada bahadangan. Di tangah jalan nih, ditabrak mobil. Nyala. Ini mobil nang mambawa samin tu tabalik, oh. Sing panjangan narung ininya. Nang datang tu aturannya jam 10 datang sudah, sakalinya jam 12 ya datang. Kenapa samin nang panjang tu tabalik motornya di tangah jalan. Jalannya halus pulang, kada ada ke mana-mana jalan. Nah, itu nang maranjah nusia. Nah, kalau orang Karatau semalam. Kawa lah, ada ngeluh malaikat Azrail, nah, aku handak bulik ke rumah, lalu matiakan di rumah aja. Kada kawa, jar Azrail. Ikam janji ikam di sini udah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kita kada tahu masing-masing di mana kita cagar dicabut roh kena. Di rantau kah, Di Makkah Madinah ha, tabarung umrah nah. Ini Guru Hatim Salman. Sidin ziarah ke Turki. Ke Mesir atau Turki kah? Setruk. Nah, jadi tak ada apa, ada undangan malam ini kah? Malam Salasa. Salasa, malam Rabu aja malam ini nah, imam maghrib oleh Guru Fauzan, termasuk pangajar Darussalam di gang madrasah itu, sembahyang hajat, semoga Guru Hatim artinya disembuhkan kembali. Bukan ingat sebelah mananya tuh lah, nang kana setruknya di banua urang, setruk kaya apa kita maurus. Guru Hatim, kakaknya Guru Wildan, jar Guru Songobol bahari mun masalah fikih takunakan lawan Hatim. Nah, karena sidin mendalami untuk fikih. Makanya sidin baulah, apa ngarannya? Kuliah, universitas lah. Itu Ma'had Ali, jurusannya fikhiyah. Jadi bila orang sekolah di situ tentang fikih ahlinya, pakarnya, usulnya ahli, kaidahnya ahli. Bahkannya misalnya di kitab itu kadada tulisan hukum ini, tapi karena dari berbagai macam ambilan, apa, istinbat, misalnya ini ada Qur'annya, ada hadisnya, jadi satu hukum. Itu bubuhannya tuh nang maagih itu. Dan sidin waktu saat ini apa? Sedang setruk. Nah, kita doakan aja. Mudahan disehatkan. Bulik sampai ke banua tuh, kadanya nyaman di banua urang, setruk kapulangan. Nya nang ngaran perjalanan itulah ujar Nabi, as-safar qit'atun minal adzab. Nang ngaran bajajalanan itu termasuk sapotong daripada kaya masyakat lah. Kada nyaman kala. Ulun sampai ini nah masih ada nang guyang nah. Rancana ini Sabtu handak tulak pulang, Minggu buliknya. Kada usah ja nah, ulun asa awak baasa lapah banar. Baik jua balum tatukar tiket tah. Kan urang malam Minggu ini hawalan di Bangil ya kalo. Jar ulun kita di banua haja gin, handak ada hawalan di malam Minggu ini kita baca manakib Guru Bangil dah. Apa ini aja hanyutnya nah, asing aja. Ulun ni bilanya naik pesawat pun gin kaya itu kapala tuh. Bila ratan main ini nah, mengarahkan mata ke atas dah. Ka sini noh, hanyutnya tuh nah. Mun muntah tuh kada pang. Jadi rencana ulun tuh samalam jar ulun manunti anu, mati ulun nah. Karena Minggu malam, apa, malam Minggu itu acara di kubur kan, entah siangnya di apa, di pondok. Nah, sakalinya ulun salapah banar ulun nah. Anak garingan tuh teh. Siap haja tuh sebenarnya menurut tiket, siap haja sampai yang sebulan buliknya siap haja, cuman mun kada awaknya jua kada siap lagi. Macam-macam jadi ditinggalakan urang. Nang tatinggalakan tuh. Palapah ya awak. Nah, guring kada kakaruan. Iih. Guring awak lapah, guring sakalinya jam 2 bangun. Napang karuh, liwar kaya kalutuk kaya itu. Masuk malapas, kaluar napas. Ya uma, jar ulun, bangun ulun. Ada ulun ini talinga ini kada kawa mandangar nang pina antas sedikit, mang bangun ulun. Ini mana kaluar napas yang kok, ya ini masuknya kok. Ih, ada urang jua. Mana jar ulun nih, kada jadi guringan. Makannya kada kakaran, itu pang bila di perjalanan pasti kaya itu. Nisful masyakkah. Pasti ada nisful masyakkah. Mun handak kada tapi ngalih, di rumah aja baranai ngaran. Nah, mun handak kada lapah, mun handak kada terganggu, guringnya kada terganggu, nya kaya itu pang bila di perjalanan guringnya terganggu, istirahat terganggu, makannya terganggu, kata. Uyuh. Nya handak kada uyuh nang macam-macam tadi napa? Badiam di rumah haja. Kamana kah kita ziarah ka nang di pulau kita haja kah? Atau apa lapah? Nya kada lapah di rumah haja tadi lah. Kada betah lagi, pusang kada. Wa rubbama igtalahul himam fil israri. Nah, ketika inya mangakali dosa tadi kena dicabut Tuhan roh. Nah, rahatan mati dalam keadaan maksiat. Nah, cuman mun bagi kita tadi adalah melihat orang maksiat itu jangan. Aku jar kada umpat menyembahyangkan, napa nya mati mabuk kaya itu tuh jar. Kada apa-apa. Dibunuh orang kah. Inya nang kada boleh menyembahyangkan tuh mati dalam keadaan murtadnya. Inya kada mau, inya tuh lah itikadnya kada mewajibkan sembahyang lagi, jangan disuruh sembahyang, jangan itu. Dipatakin, jangan dipakuburan orang Islam kaya itu. Tapi mun inya salama masih berdosa tadi, kada mengeluarkannya daripada Islam, sembahyangakan haja. Sempat ada nang baucap nih lah, pamandian nih, cuman kada di wadah kita pang. Badan kajian semalam di Rantau, berapa mata luka. Cakanya jar buhannya mancancang tuh sadikit haja jar. Saat baucap itu pamandian, napang jar nang ngalih ya pamandian jua. Bilang racap luka di awak, ya lah, di muka masjid pasar lah. Jadi nang pamandian bakomen, ini talinga ulun mendengar nah. Jakanya nang mancancang tuh sadikit haja cancangnya jar, ini kada mangalih nang pamandian. Ini bilang racap cancangan, jadi inya nang ngaran darah sagar masih kaluar tuh nya mangangalihi ya jadi tah. Mamundut ngalih karena masih badarahan tah. Jadi satu-satunya cara kada usah dikakapani dahulu. Sembahyangkan di situ tuh jua, di karanda itu teh. Gugurlah kewajiban daripada fardu kifayah sudah. Seandainya darah tuh kaluar pulang, kan kada harus, kada boleh lagi tah. Jadi kotoran kada ada lagi, najis tuh jangan kaluar lagi. Kaya apa caranya? Seadanya sudah. Jangan ka mana di karanda itu tetap sembahyangkan. Habislah daripada nang fardu kifayahnya ya kalo. Fakhtatafahul ajalu qabla islahil amali. Nah, ketika itulahnya karena ikhtatafa, menyambarlah lawan inya tadi al ajalu. Azrail mematiakan. Ketika inya maksiat, ketika di dalam keadaan maksiat, disambarnya ajal tadi. Nang ngaran al ajal itu kadada didahulukan, kada diduduakan sadetik jua pun lah. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sudah sampai ajal tu didahulukan kada, didudiakan kada. Hadang lu satumat, kada kawa. Ada lah nang kawa manunda jar. Nah, sebenarnya tuh itu masih di dalam takdir mubram kalo, nang mu'allaq. Nya kan takdir tuh ada dua ya kalo. Ada nang mu'allaq, ada nang mubram. Nang mu'allaq ini masih kawa diubah. Masih kawa dirubah lagi nang mu'allaq nih. Nah, itu kaina nang tahu itu malaikat, bisa tahu nang wali-wali Allah Ta'ala nang malihatnya, bilanya malihat di Lauhil Mahfuz, malihat kejadian yang akan datang. Itu kejadian nang apa? Takdir nang masih mu'allaq. Ada masih ketentuan nang misalnya inya berdoa, inya bersedekah, berubah kaina nang ketentuan tadi. Itu nang mu'allaq tak? Nang mubram itu kada kawa dirubah lagi. Iya tadi tuh, kawalah ditunda, kada kawa lagi. Biasa aja dahulu. Siapa? Guru Salman Jalil. Kuitan Guru Wildan, kuitan Guru Hatim nang stroke teh. Ujar sidin, aku handak minta kaina akan meninggal. Aku handak minta kaina mati dahulu. Sakali ada tak? Jar Azrail, demi nikah guru, kaina. Hilang. Dua kali pulang datang, demi nikah, kaina. Sampai tiga kali datang, jar sidin, mun sampat kutolak sampai tiga kali, supan aku. Silahkan. Kalau di Rantau ini, ya jar Guru Walang dahulu, Guru Bijuri tah. Nang satu makam lawan Guru Ayan, Guru Aini. Nah, itu mintuha lah oleh Guru Ayan nih. Itu jar kisahnya dahulu malaikat berwujud burung. Nah, kalau kada salah itu. Ya bahari kada ada HP lah, kada ada medsos, kada ada telepon apa-apa, kada ada. Jadi mana memberitakan kabar tuh nang kaya itu pang rupanya kan. Jadi malaikat berupa ini misalnya tuh memadahakan bahwa si anu meninggal di anu. Nah, itu tadi kisahnya juga artinya jar apa, jar malaikat Azrail tadi, demi nikah mencabut tuan guru, jar sidin kaina dahulu. Kenapa alasannya? Karena jar sidin aku belum selesai membaca kitab Ihya lagi. Tujuannya kaya itu. Kita pang kaina dahulu Azrail lah, napanya belum tuntung lagi. Oman. Iya, batanam belum tuntung lagi. Bisa kaya itu, itu tujuan kita. Orang alim tadi lain. Tapi itu tetap masih ditakdir nang mu'allaq lah. Kalau di mubram tuh kada kawa diubah-ubah lagi. Walaupun doa kada kawa ubah. Adapun kata-kata nang la yaruddul qada illa du'a, itu takdir nang mu'allaq. Ini ada bahasanya tuh lah, ada qada, ada qadar ya. Qada dan qadar. Qada itu masih di ilmu Allah, di alam azali. Itu sudah karena ditentukan Tuhan kita hari ini nah, malam ini hadir di sini tuh udah ketentuan Allah Taala sudah tuh. Atau misalnya ada nang kada hadir misalnya tuh. Misalnya Paman Jaki ini kada ada kalo, sidin tulak hari ini tuh, bakapal aja. Bakabangnya. Itu sudah ketentuan Allah tuh. Di dalam ilmu Allah Taala sudah ada situ. Kemudian terjadinya ini nang pada saat ini itu sudah ngarannya qadar. Nang kita alami, nang sudah kita lalui itu sudah ngarannya qadar atau realisasi lah kalau bahasa ininya. Tanjizi hadis lah kalau bahasa tauhidnya tadi. Kalau nang di ilmu Allah Taala azali tadi ngarannya suluhi qadim. Suluhi qadim. Adapun nang terjadi nang saat ini ngarannya tanjizi hadis. Itu di dalam ilmu tauhid. Itu ta'alluq kudrat lah maksudnya. Kada paham jadi pikirakan. Itu ngaran-ngarannya aja tuh. Nah, fakhtatafahu al-ajalu qabla islahil amal. Menyambarlah ajalnya tadi sebelum inya memperbagus amalnya, sebelum bertaubat. Burusiah kaya itu. Makanya ya pasan Guru Bangil di manakib tuh lah. Nang paling bagus banar dibaca doa tu napa? Nas'alukat taubah wal maghfirah wa taufik wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Mohon makar bangala. Jangan tatinggal jar guru waktu sembahyang tu badoa nas'alukat taubah something lah. Ya Allah, ulun minta taubat pang. Mun Tuhan mambari taubat, kita kada babulik lagi maksiat. Mun Tuhan tu lah, kita kan maminta tarus lawan Allah Taala, ya Allah, ulun bataubat nah. Pina kada talihat lagi nih, itu balum berarti lagi. Maka di dalam kitab Hikam tu mata atlaqa lisanak. Apabila lisan kita tu kawa bertutur, berarti Allah Taala cagar mangabulakan. Doa tarus. Pina kada talihat ja kabulnya taubatku nih. Tatap berdoa, jangan putus asa. Bila Tuhan mambari taubat, kada tagawi lagi tu. Kada babulik lagi. Kada taulangi lagi. Manggawi, mamikirakan gin kada lagi dosa tah. Tagaritik kada ada lagi. Mun urang nang memang dasar napa ditarima Allah Taala taubatnya. Kamudian nang kadua napa? Nas'alukat taubah. Apa lagi? Wa taufik. Ya. Wal maghfirah, kaampunan. Mun sudah diberi taubat, diampuni ya. Saapa haja dosa ganalnya, panjangnya, banyaknya, diampuni Tuhan. Ih. Wa taufik, mendapat taufik. Taufik itu tuntung baibadah ya Allah. Taufik kan nya. Nah, kemudian sebelumnya apa? Wal hidayah. Ada hidayah. Tagaritik hati nah tulak ka sini nah. Sampai duduk di sini dapat taufik hidayah dengan itu. Taufiknya dapat, hidayahnya sebelumnya. Hidayahnya tagaritik, duduk di sini ngarannya. Nah, hidayah tadi tagaritik, duduk di sini ngarannya taufik. Wal istiqamah, kemudian pulang setelah menggawi ibadah tadi, tugul. Kada baampihan. Ulun malihat di ulun di Sekumpul tuh, sampai duduknya tuan guru itu nah batur, sampai wayah ini kada baalih-alihan. Istiqamah duduknya itu nah. Kada baalih-alih. Nah, jadi mun kaya itu tuh lah, duduk di sini tarus tuh, rutin di sini istiqamah. Jadi bilanya kusung tuh ketahuan kadada. Ulun malihat Habib Ali Jufri di Martapura tuh, Gang Barintik. Habib Ali bin Abdul Qadir Al Jufri. Sidin tuh bila duduk ke masjid, bila duduk sembahyang Jumat, hinggan di situ aja tihangnya. Jangan misal tihang masjid sebelah nang kaya ini lah, sebelah sini nah tihang sini. Sidin tuh duduk sungsung datang ke masjid. Duduknya sidin bilanya kadada ketahuan, Pak. Karena kedudukan sidin tihang nih, Pak. Guru Bangil tuh jar, ada jua sidin di Masigit Bangil tuh, nang warna hijau tuh catnya. Sidin tuh bila sumbayang Jumat, hinggan di situ haja. Hinggan di situ haja. Kada mau baalih-alih. Urang kamat dah, kan bawa kamu kata. Ya, kamu nyurat di situ haja tuh. Kanapa jadi kada sing alihan? Ujar Guru Sapri, meninggal jua pang udah nih. Zaman Covid tadi. Sakalinya jar sidin di makam apa, di pintangan sidin, masigit pintangan sidin nang duduk itu teh sumbayang Jumat, di situlah makam apa kuitan sidin dah gitu. Pokoknya ada nang ditunggu sidin situ. Jadi bahkan sampai dahulu jar bergejolak di Bangil tuh. Bolehlah pemakaman ini diulah di atas itu masjid. Bolehlah. Ini makam, ini kuburan, di atasnya diulah masjid pulang. Nah, sakalinya jar guru Bangil ada macam-macam tah lah. Ada nang mangumintar ini, ada nang kada membolehkan, macam-macam tah. Jadinya sini ada nang datang. Nah, membawa kitab-kitaban jua. Ya, jadi mun ikam, ini kan kitab kada membolehkan nih. Mun ikam di sini kupadahakan kitab nang membolehkan, ikam di sini kupadahakan kitab nang membolehkan, maasi lah, maasi guru ai, bukan sini. Oh, kada gagampang sakalinya urang alim. Melihat perpustakaan sidin tuh, jar ulun, sing banyakan kitab, jadi wajar alim banar tuh. Dan itu kan dahulunya mastur am. Udah meninggal hanyar masyhur. Siapa nang mamasyhurakan? Ya Guru Sekumpul tuh. Maka bilanya haulan Guru Sekumpul tuh hinggan membuat nah, gasan bemasak, gasan makanan apa. Nang datang ininya umpat makan haja lah. Ya lah. Datang haulan deh. Ada lah basangu baras lah? Kada ada. Ada lah basangu iwak gasan dapur? Kada ada. Datang duduk tuntung bulik haja makan, selesai. Yang sidin mamikirakan bujur sidinnya kada tulak, tapi hartanya nang datang. Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum hanyar anfusikum. Di dalam ilmu balaghah, bila kata-kata nang didahulukan lebih afdal berarti nang daripada nang didudiakan. Wajahidu, bermujahadahlah, fi sabilillah, di jalan Allah. Napa? Bi amwalikum, dengan harta dahulu. Hanyar anfusikum, hanyar awak kita. Bagus dua-duanya kaitu. Kada hartanya haja, tetapi awaknya main jua. Tapi nang didahulukan nang mana? Amwal dahulu, harta dahulu, hanyar anfusikum, diri kita. Mudah-mudahan kita sebelum meninggal bertobat, diterima tobat. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Apa? Ya Allah biha, ya Allah, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Mengamalakan Ratibul Haddad itu cuma sabutingnya barang kita tuh mudahan dikabulakan, mudahan husnul khatimah. Itu Ratibul Haddad, membaca Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta 40 kali kala. Itu nang sampai daripada Jibril beritanya, Nabi Muhammad betakun lawan Jibril, napa amalan supaya jangan dicabut iman, supaya terpelihara iman? Ujar Jibril, aku kada tahu jua Muhammad ai. Handak betakun lawan Allah Ta'ala dulu. Nah, ya nang Allah Ta'ala ditakuni oleh Jibril, napa amalakan Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta, satu. Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta, dua. Itu versi lambatnya. Mun kita terlambat datang, capati membaca Ya Hayyu Ya Qayyum anta. Mun kita nang makmum, anu nih, apa ngarannya? Ya, sambil mahadangi kalo tah. Nah, itu fadilatnya di antaranya supaya iman jangan dicabut. Membaca Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta. Apabila setelah sholat sunat subuh, sebelum sholat subuh. Mungkin kita tinggal baca seorang aja lah. Itu nang iyanya tuh. Apa doa yang terbaik? Husnul khatimah. Kada nang meminta apa-apa tuh. Kalau meminta harta, meminta dunia, dan lain sebagainya, kada. Tapi yang terbaik permintaan adalah husnul khatimah. Biar banyak baamal waktu nang sigar bugar nang patangahan umur, tapi akhir umur meninggalnya kada baik, kada terima mah. Makanya innamal a'mal bi khawatimiha. Amal tu nang dipentingkan nang terakhirnya teh, nang diperhatikan, nang ditilik, nang dipandang waktu terakhir umur. Jadi nang awal aja nang dikisah-kisahkan, yang dipandir-pandir lagi. Kalau baharinya itu anu jar, bahari jar. Baharinya itu anu jar. Banyak ulama bahari itu kayak itu. Fudail bin Iyad itu napa? Kepala perampok, kan ya, kepala perampok. Maka bila merampok saurangan, waninya hidin tah. Fudail bin Iyad. Tapi akhirnya napa? Akhirnya menjadi ulama besar. Fudail bin Iyad. Wasalisu, nang nomor tiga, ujar sidin, al-hirsu alal jam'i wal isytighali bid dunya anil akhirah. Nomor tiga nang menyebabkan tolol amal tadi itu kaina timbul nang kada baik napa? Al-hirsu, yaitu hirs, rakus, Alal jam'i, atas mangumpul-ngumpul, wal isytighal, dan sibuk, bid dunya, dengan urusan dunia. Orang nang tulul amal tadi, gara-gara nang banyak nang dikahandakinya, duit kumpulakannya kalo. Handak nukar anu pang. Iya, jar Quran, alhaakumut takasur. Alhaakumut takasur. Takasur tu napa? Katuju mangumpul-ngumpulakan harta. Nang sabab itulah inya alhaakum, malalaikan lawan inya daripada mangingat Allah Ta'ala. Kacuali hatta zurtumul maqabir. Mati hanyar ingat. Napa bacaan bila orang handak ziarah tuh? Assalamualaikum ya ahlad diyar, ya ahlal kubur, minal mu'minin wal mu'minat. Antum lana salaf. Bubuhan pian badahulu mati. Wa nahnu lahu taba'. Kami pun kena manyusul jua. Nah, jadi bagus ziarah kubur tuh napa? Supaya maingat-ingatakan mati. Karena mun kada ingat mati, at-takasur nih. Tetap haja. Al-hirsu 'alal jam'i wal isytighali bid dunya 'anil akhirah, meninggalkan daripada urusan akhirat. Jadi sibuk urusan dunia, akhirat terlupakan. Inya ada sahabat Nabi tu lah. Sahabat Nabi nang disuruh Nabi bilang, jaka disuruh tu sugih jua. Ikam biar haja sugih, ikam biar haja maurus dunia. Tapi urusan dunia ikam ini kena kada malalaikan dan ini pun untuknya, untuk akhirat jua. Ayo, siapa nang membantu dakwah kena? Orang-orang nang bisa berbisnis nih, beurusan nih. Jadi ada jua tuh di antaranya tuh. Nabi kada manangati jua. Tapi inya paham, oh, ini tujuannya hartanya gasan akhirat. Itu ngarannya ad-dunya mazra'atul akhirat. Dunia gasan akhirat. Kada nang dunia gasan dunia haja tuh kada. Taqulu, nah, nafsunya baucap, akhaful faqra, ujarnya dalam hati, aku ja takutan kalau fakir. Nah, inilah liwar kada bertauhid ini. Ujarnya, kenapa pulang? Akhaful faqra fil kibari, aku takutan jarnya burusiah waktu tuha kena susah. Jadi nang dicari-carinya jalan supaya kayapa kena waktu tuha nang menikmati lagi anu harta tuh. Mun sampai tuha, iyalah. Ih, kumpul-kumpulakan harta. Sudah tuh kumpul, tuha lah. Tuntung mangumpulan mati. Gasan siapa harta tuh kan? Gasan ahli waris jua ai. Wa rubbama, ujarnya pulang kadang-kadang kena ad'ufu anil iktisab. Aku kena kada kawa bausaha lagi, lamah pang sudah kena. Napakah kena bausaha kada kawa lagi, jadi kumpul-kumpulakan dulu harta. Ini sebelum lamah kena, sebelum kada kawa bausaha lagi. Wala budda li min syai'in fadilin, dan kada kawa kada jarnya bagiku harus ada daripada sedikit daripada fadil nang labihan. Harus basimpanan ini. Jadi kita ini tauhid taharat burung berarti. Ayam gitu ja lah. Adalah burung itu basimpanan di sarangnya, ini gasan isuk, ini gasan isuknya, ini gasan samingguan, ini gasan sabulan, kadada eh. Pokoknya bilanya naik, kanyang, isuk turun lapar pulang. Turun lapar, kanyang, kena naik pulang. Burung pipit mamatuk banih. Ini saban hari manunggui baisukan kalamari. Kalau dimakan burung nang kaya tuyukannya tuh, nang kaya apa? Nang kaya tikar lah. Ini saat beberapa kali turun habis pahumaan itu. Nyumpah am muntung. Ulun kada ingat daerah mana tuh lah, Cina kah? Nang inya tuh mematikan hama tikusa atau burung, kada salah burung itu. Sakalinya nang berkembang pulang bilalang pulang kan. Nang mahantam pertanian tuh pulang. Jadi sebenarnya ada apa ngarannya tuh lah, saling anu tah antara burung lawan, nah, ini nang dihabisakan, ini pulang mahantam. Jadi sebenarnya kita nih bila bisian harta tuh lah, bisian apa kah di kabun tuh, buah-buahan kah, itu ada nang mamakan, di antaranya satua, tupai, irangan, warik, atau sama dengan lagi maling misalnya tah, itu tatap jadi pahala gasan kita. Handak mangatam sudah, makanya malamnya dikatam urang. Oh, kalau cangkal malingnya tah. Wayah sakit itu. Napa habar? Tatap ai jadi pahala. Burung kah mamakan tatap ai. Warik kah? Lagi nang di pinggir jalan tu lah. Ada mesin Hitachi hilang am. Siapa nang maambil? Ya pang lagi kada kapala hirang. Maling. Ujarnya, "Wala budda li min syai'in fadilin addakhiruhu li maradin aw haramin." Aku harus manyimpani, inya addakhiru tu manyimpani, li maradin aw haramin, untuk waktu sakit atau waktu haram, tuha, tuha bangka sudah. Nah, memang pang lah mun urang tu sudah sakit kena tuh, awak berapakah umur sudah kena, nah, timbulan panyakit mah. Komplikasi ngarannya. Garing ini, sakit itu. Parlu biaya lah, parlu. Bahkan lah sampai-sampai panyakit itu handak, ngaran handak ampih, habis tanah beberapa tampik. Tajual, ampih lah, kada jua lagi. Au haramin, atau kena waktu tuha nang kada kawa baapa-apa lagi tadi. Au faqrin, atau kada kena manimpanya kapakiran. Hadza. Nah, tapi mun urang paham, bila urang satiap malamnya mambaca surat Waqiah, lam tasubhu abada. Satiap orang nang mambaca surat Waqiah tiap malam, itu tidak akan manimpa lawan inya kapakiran. Abada, salama-lamanya. Abdullah bin Mas'ud, bisi anak bibinian haja, kadada lalakiannya. Harta kadada pulang ditinggal, urangnya parak mati. Napa jar sahabat nang ditinggal gasan anak kaluarga nih? Ujar sidin, sabuting haja nang tinggalin apa? Surat Waqiah. Parcaya pang lawan hadis Nabi, satiap malam mambaca itu kada bakalan kasusahan. Jadi ulun tabaca pulang nih lah, tabaca pulang di dalam kitab Ajaibul Makhluqat, kata-kata daripada Ja'far Shadiq, Ja'far bin Muhammad As-Shadiq, buyut Nabi Muhammad. Di dalam kata-kata sidin tu napa? Maftaqarat yadun takhattama bi fairuzat. Setiap orang nang bilanya di tangannya jarijinya tu mamakai batu firuz, tidak akan kasusahan. Nah, bagus tu. Berarti mana batu firuz? Nang biru tah. Nang dipakai Sangkuni tu. Nang di pedang Nabi Muhammad tu. Tapi firuznya nang asli. Nang di Madinah banyak orang bajual di pinggir-pinggir itu, itu kada asli itu. Itu sangkiang. Kada asli itu. Nang asli, barang ai firuz napa ngarannya, Persia kah? Ulun di bandara mamakai firuz, cangong urang, sakalinya pangoleksi firuz jua. Manjapai ka tangan. Payu batu firuznya. Wa nahwuhu, dan selainnya, mimma yuharriku ilal raghbati, daripada apa-apa nang menggerakkan hati nih gemar, fid dunya, dalam urusan dunia, wal hirsi, dan rakus, alaiha, atas dunia, wal ihtimami, dan mementingkan rezeki, urusan rejeki. Jadi banyak ya kalo ujar nabbash nih, tukang cuntan kain kafan nang baru dikubur mayatnya. Nabbash tu bahasa Arabnya. Nabbash. Nabbash itu kan panabuk lubang kubur nih. Tapi itu gasan pancuri. Nah, jadi jar nabbash itu gawiannya nih mancuntan kain kafan nang hanyar dikubur. Jadi bilanya ada nang mati kena dipatak malam, misalnya isuk, nang tadi dipatak malam ini cuntannya, dihungkarnya kuburan tah. Mun sawat nih itu jar daripada kasasakitannya kahidupan nang bahari tah. Sampai-sampai bila ada nang maninggal, kain kafan kalo ada mamundut tah. Itu jar dicarinya kena, ditabuknya lubang kubur tadi basah pulang, dicarinya nang mati tadi, ambilnya kain kafannya, jualnya. Sampai ada payu haja pang kain kafan nang dijual tu tih han. Mun kita wayah ini, Lalabihannya siapa nang mamalar? Lalabihannya kada nang bakasimpun itu pada lalabihannya. Tapi jar guru qari dahulu, bilanya handak nang bagus lah, mati urang itu hari Jumahat. Nah, dipundut kena ada lalabihan kena kain kapannya, itu bagus. Atau talinya ada lain lah, talinya. Tapi jar urang-urang bahari nang tali itu nang pintangan pinggang tah. Itu nang mantap. Karena tali itu kan lima kala, di kapala sabuting nah satu, pintangan bahu dua, pinggang tiga, ampat lintuhut, manutupnya di bawah dua batis tadi lima. Itu cara manutup kapan tah. Pintangan kain kapan nang di pinggang itu jar urang-urang nang bahari itu, itu gasan karena syarat badagang di situ ujar. Labihannya. Jika ada nang dalam kubur tu sudah ditabuknya, diambilnya kain kapannya, gasan apa? Gasan dijualnya, ulihannya tu gasan baulanja. An kasasakitan jari. Baik labihan tu kada baik, mancuntan. Nya kain kapan tu kaina waktu urang dalam kubur ya kalo dilapasi kalo kain tali manalinya tah. Nah, makanya karena jaratnya tu kada jarat mati, jarat sisit haja. Itu gin karena pintangan nang bagian awak subalah kiri. Nya dibaringakan tu kan karena kaini nah. Jadi kanannya tu barabah ka tanah, ininya ka atas, jadi nang dipaculi urang. Mun kada dipacul pang guru jadi pocongnya lah jar kada ah. Iih. Jadi pocong jar urang dahulu, ingat banar ulun kakanakan. Pocong tu jar maksudnya kada tapacul talinya kada. Ini kita ni macam-macam hantunya, bilanya di Cina pampir ngarannya. Bila di Jawa genderuwo. Bila di rantau napa yo? Padahal nang ngaran jin itu sabuting ai ikungnya, cuman nya barupa ini. Jadi waktu mancuntan tadi jar lah, itu jar menyaksiakan itu. Nang ngaran mayat, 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 mayat. Sebelumnya bataubat, rupanya nang dicuntannya sudah kuburan tu 100 buah kuburan. Nah, ketika inya bertobat, sadar, handak bertobat, baucap lawan gurunya, "Napa kisahnya bahari, sejarahnya, apa kejahatan nih?" Ujarnya, "Aku nih, ulun nih guru ai," artinya, "ulun nih patuan nih," artinya ulama nih, handak bertobat nih. "Ulun nih dahulu gawian manabuk kubur, mancuntan, manjual." Sakalinya jarnya, apa kisahnya jar gurunya tadi, nang tuan gurunya tuh. Sakalinya jarnya, nang ngaran mayat ini nah, padahal nyata-nyata oleh panabukan nang masuk ka kubur tuh dihadapakan satiap mayat itu anjurannya dihadapakan arah kiblat, kada boleh ka diarahkan itu. Tabalikannya kada boleh nah. Tabuk bahasa. Apalagi tapaling apa ka situ arahnya. Jadi wajib maarahakan ka dinding arah kiblat kaytu. Tapi jarnya nang ulun tabuk itu sabarataan, sabarataan 99 makam kada arah kiblat lagi. Ada nang tabalik kaya ini, ada nang arah nang mambalangi kiblat ada. Cuman satu ujarnya nang masih tetap awak itu maarah kiblat. Jadi inya pun kada tahu jua alasannya. Alasannya kada tahu jua. Kanapa jadi mayat ini kada taarah kapada kiblat? Nah, dikisahkan oleh ulama tadi, itu karena apa? Karena urang-urang nang tabalik pada kiblat tadi itu arahnya karena inya ragu-ragu lawan urusan rajaki. Kada yakin, besok makan apa yo? Gasan anu kayapa yo? Itu ngarannya al-ihtimam birrizqi. Ini kata-katanya nih. Urang nang tulul amal tadi di antaranya apa? Ragu lawan nang rajaki. Apabila ragu-ragu lawan rajaki, otomatis ragu-ragu lawan nang mambari rajaki siapa? Allah Ta'ala. Badai haja awak tapaling. Kada maarah kiblat lagi. Ayo kita masing-masing nah, kayapa? Kayapa, ayo gasan ini kayapa nih? Atau mana aku mati kayapa, ayo. Sabanarnya saurang tu nang mana nambahi biaya Tuhan jua mambiaya kita. Iya, ada nang paham, abahnya maninggal. Kayapa jar nah anak, abah tu gin nang mambiayai Tuhan jua. Makanya al-khalqu iyalullah. Jangan takutan, barataan jaminan Allah Ta'ala. Jar urang demo-demo kita, kita lawan Allah Ta'ala haja badoa. Jar minyak larang, minyak ah. Pertamax. Ada aja Pertalite tuh. Jadi jar saikung, aku jar. Yang Pertamax campur Pertalite, campur banyu. Ini bairit jar sakalinya jar. Hanya bairit nang ba anu ah, bahirit bahasa. Batunjul. Kadada sajarahnya banyu kada dibuati. Inya kata-katanya urang-urang Martapura tu kan bairit gitu nah. Irit tu dikira artinya ngaran ini kan kada banyak campur anunya, banyu dicampuri banyu kan artinya sadikit duit keluar, sakalinya kada, bahirit. Batunjul bahasa kitanya. Pang banyu masuk. Ini gas pulang ngalih nih nah. Cariakan kayu jadi ha. Di rumah banyak ada pakai. Masak haja jua tu. Ya kata-katanya tadi al-ihtimam wal ihtimami lirizki. Tulul amal tadi menyebabkan ihtimam lirizki. Ragu lawan rajaki itu. Taqulu inya baucap ujarnya napa? Aish akulu. Apa nang kumakan cagarnya? Kan kata tak. Alhamdulillah pang kita ini lah kada mamikir makan kita nih. Baacaraan tuh kalau ai harus napa harus makan kada jua, kada makan iih haja jua. Wa aish asyrabu, apa nang kuminum yo, wa aish albasu, apa nang cagar kupakai. Wa hadza syita, wa hadza syita, wa hadza saif, wa hadza syita, wa saif. Syita napa? Musim dingin kala. Ini nah musim dingin sudah nah, napa nang kupakai cagarnya kena. Urang mun di negeri Arab, ya lah, musim dingin napa yo, berapa lapis pakaian. Pun keluar darah di pori-pori gitu. Kemudian pulang ini musim panas. Napa nang dipersiapakan? Wa ma li syai'un, apa nang daripadaku syai'un sadikit, wala alal umra yatulu. Kalu-kalu umur ni panjang jarnya, kayapa cagarnya mambiayai umur hidup panjang nih? Fa ahtaja, maka berhajatlah, wal hajatu ma'as syaibi, sedangkan hajat itu beserta, jadi besar hajat, syadidatun pulang. Wala budda li min qutin wa ghunyatin, dan kada kawa kada bagi kita harus ada qutin pamakan, wa ghunya anin nas, ghunyah itu supaya jangan meminta daripada manusia. Wa hadhihi wa amsaluha, inilah dan misal-misalnya sidin tuharriku ila talabi dunya, itu menggerakkan supaya daripada menuntut dunia, warraghbati ilai fiha, dan senang lawan dunia, wal jam'i laha, dan mengumpul-ngumpul daripada harta dunia, wal man'i lima indaka minha, dan menegah daripada apa-apa nang di sisi engkau daripadanya, wa aqallu ma fil babi, dan paling sadikit, minimal, paling ringan nang waktu pembicaraan tulul amal di sini nih, ayyashgala qalbaka wa yadi'a alaika umraka, itu akan menyebabkan sibuk hati engkau mengurus dunia tadi dan menyia-nyiakan daripada umur engkau. Napa tadi? Tulul amal. Kada kawa lagi mengingatakan Tuhan. Umur sia-sia. Au waqtaka wa yuksira hammaka, atau kaina nang disia-siakan waktu dan memperbanyak daripada hammak wa ghammak, kesedihan. Nah, jadi balum terjadi lagi sudah sedih. Kayapa cagarnya mun aku mati yo? Sadih dah lah. Balum mati lagi. Itu ham ngarannya. Jadi nang balum terjadi nih sadih sudah badahulu. Ajin hilang yo. Ajin kada batamuan lagi yo. Sepeda motor lah. Ajin hilang. Balum hilang sudah sadih udah. Sudah galau udah. Itu ham ngarannya. Bila sudah terjadi hanyar sedih, hazan ngarannya. Gara-gara napa nah? Gara-gara harta gitu. Bursiah anu, bursiah anu. Nang dihatiakan udah. Jakanya pang kata-katanya napa? Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Jar Nabi Yakub ketika malapas Nabi Yusuf nih. Lawan dangsanak-dangsanak saabahnya tah. Tahu Nabi Yakub nih bahwasanya Yusuf dihiri dangsanak saabahnya. Jar Nabi Yusuf, jar Nabi Yakub baucap lawan Allah Ta'ala, "Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin." Aku yakin, jar Nabi Yakub, Yusuf ni masih hidup lagi. Itu pang lah kita nih, mun handak bertawakal lawan Allah Ta'ala, baca itu. "Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin." Apa kan yang tawalakan? Anak kah, keluarga kah, harta kah, dan lain sebagainya. Insya Allah nang menjaga, sebenar-benar menjaga itu adalah Allah Ta'ala aja. Kata-katanya, "Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin." Karena kita menitipakan sesuatu tuh lain pada Allah Ta'ala, kada tuntas teman itu. Ada seseorang jar kaya itu. Ya Allah, jar. Ulun menitipakan bini ulun lawan pian lah, jar. Rupanya bini tadi hatan batianan. Terjadilah tenggelam di laut. Ada satu pendapat pulang, ketika inya menitipakan bininya tadi, kada ingat menitipakan anaknya nang dalam parut tadi tuh. Waktu dikubur nang bini, napa jar, tamimpi kah, taalamat nih. Masih hidup nang anak tuh. Sakalinya pas ai babaya ditabuk bahasa pulang, kuburan tadi jar anak ada. Padahal mati batianan. Rupanya rahatan dalam kubur tadi, dalam tabala tadi, keluar anak. Dan anak tadi tetap hidup. Kenapa? Padahal sudah lawas dalam kubur, dalam tabala patak, dipatak nih. Sakalinya jar nang buruk itu umanya tadi, awak umanya tuh mulai pusat sampai ke batis buruk. Tapi mulai pusat sampai ke kapala kada buruk. Kenapa jar? Sakalinya di situ ada susu. Dan diisaplah air susu mamanya tadi nang sudah meninggal tuh. Nang Tuhan handak menjagakan tuh. Jadi nang ya kadanya lah itu nang anak kalau kada salah tuh, ya Allah jagakan anak ulun jar. Jadi nang meninggal nang uma. Nah, anak masih hidup. Jakanya kada dua, misalnya, ya Allah jagakan anak ulun lawan umanya, salamat am. Anak dua, nah, halus saikung, jalan-jalan, jalan-jalan. Ya, nang kaka misalnya jar umanya tah. Nah, nang kaka nih, oh kak, ya, jagakan ading lah jar. Iya am. Batawakal lawan kena napa, lawan makhluk. Jadi Nabi Musa waktu munajat di Gunung Tursina, ujar Nabi Musa lawan Nabi Harun, Harun, aku handak khalwat dulu nah. Jagakan umat lah supaya jangan tersesat lagi. Sakalinya babaya khalwat munajat selama misalnya 40 hari, babaya bulik banyak nang bakafir pulang. Kanapa alasannya? Karena tadi bertawakal kepada makhluk, yaitu Nabi Harun alaihissalam. Nang baulah sapi daripada emas tu disumbahnya. Bila faidatin wa yuksiral hammaka wa ghammaka bila faidatin wala ta'ilin, dan tidak ada manfaat, ala ma ruwiya, atas apa-apa yang telah diriwayatkan, an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu annahu qala, ujar Abi Dzar Al-Ghifari, qatalani hammu yaumin lam udrikhu, membunuh kepada aku jar sidin hammu yaumin, kesedihan satu hari. Lam udrikhu, nang kada kupardapati. Di zaman wabah, ngarannya wabah, apa ngarannya? Lain pada corona tuh. Ada wabah dahulu. Jadi wabah ini rupanya tuh lah ada seseorang nabi kata betamu lawan wabah itu, rupanya kau bapandir lawan wabah si penyakitnya itu. Makanya di salah satu bagus dibaca, Allahumma ya kafiyal bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama aja. Ya Allah, ya Allah, ya Allah sampai tujuh kali, dibuliki tiga kali itu, sapaket itu. Jadi wabah penyakit bala baliung pada tempat itu turun. Waktu bapandir tu jar wabah tuh, handak ke mana wabah? Aku handak mematikan kaum di situ nah. Berapa orang? 500 orang. Deh. Sesudah bulikannya betamu lawan wabah tadi, sudah terjadi tu wabah. Nang meninggal berapa? 1500. Padahal nang inya ucapannya pamulaan tadi, betamuan pamulaan handak mamati 500 orang haja. Jadi kanapa jar, artinya jar nang Nabi betamu tadi, kanapa maka ikam baucap tadi 500 orang haja nang dimati, kanapa maka 1500? Jadi jar wabah itu manyahuti, bujur nang kumati lawan wabah itu karena wabah itu 500 ikung haja. Tapi nang 1000-nya itu karena katakutannya haja. Kalau kana, kalau kana, kalau kana, mati. Oh. Jadi nang kada biasa kana tuh wabah apa haja tuh, itu satu-satunya tuh adalah kakanakan atau orang gila. Jelas? Orang gila tuh adalah kana penyakit corona, kada ada. Jadi ini jar dokter tuh main ini nah, nang menyebabkan penyakit tuh bisa di sini nah. Tapikir ini maka lalakian tuh harus berpikir aja lah. Maka kita tuh harus berpikir, apalagi lalakian. Makanya penyakit timbul gara-gara pikiran. Hammak. Nang qatalani hammu yaumin. Bisa membunuh ham sehari itu. Lam apa? Lam udrikhu. Qila wa kaifa dzalik? Bagaimana kejadian tersebut ya Aba Dzarrin? Qala, ujar sidin, anna amali jawaza ajali. Itu ada asalnya adalah mun asal katanya tuh hamzah shad lawan lam ya, diubah shadnya itu menjadi mim. Napa? Anna amali, angan-anganku itu jawaza ajali, malampaui ajalku. Ini angan-angan panjang, tapi ajal handap. Sampailah, kada sampai. Gara-gara angan-angan panjang tadi, ajal kada memungkinakan. Apa, anak umur kada memungkinakan. Jakanya angan-angan nang baik kada apa-apa. Urusinya nang kada baik. Jar Habib Hasan Baharun samalam waktu haul Guru Kapuh tuh, banyak sebenarnya sidin angan-angan Guru Kapuh tuh lagi. Nang cagar handak ini itu untuk pesantren saja tah. Jadi angan-angan nang baik itu maksudnya. Kada tercela itu artinya. Tapi keburu ajal sudah menjemput. Setahunan lebih sudah tuh. Kita gin misalnya kaya gitu. Kada ada nang misalnya, kada ada pina handak meninggal pang, maka banyak lagi nang cagar digawi nih, nang cagar dicita-citakan misalnya tuh. Kan tuh ajal menjemput dah habis tuh. Jadi intinya apa? Mati itu kada kawa ditakuti. Mati itu pasti. Kada kawa diundur sehari sadetik pun jua pun bila sudah sampai gitu. Jadi siap kada siap mati kita. Jadi mun handak siap jar aneh itu tuh. Siap jar aneh. Intinya nang pasti nang dinyata nang kita berdua tuh mudahan nang husnul khatimah tadi. Jadi jar guru pulang tuh, jar lah, ujar pulang nih, jar Guru Sekumpul nih, masalah akhir umur nih dicabut roh nih. Ya kan kisah tuh macam-macam, dicabut roh tuh ada nang sakitnya kaya ini, jar ada nang kaya ini, jar Sayyidina Ali paling ringan sudah dicabut roh itu seperti kambing dibalawiti rahatannya hidup, takuriak kada kayanya kah, takuriak kira-kira. Itu paling ringan sudah. Nah, kisahnya jar guru tuh, ya Allah, ulun badua lawan pian nah. Sabagaimana pian mamasukkan roh ulun ka dalam tubuh ulun, ulun kada marasa, kaitu jua cabut roh ulun daripada tubuh ulun, ulun kada marasa. Ya, kita nih lah diandaki roh, kita kada sadar, kada maurus masalah roh. Roh di awak kita, kita kujuk-kujuk ka situ kamari, kada maurus jua kita. Kada memperhatikan jua. Sampai kena roh kita diambil pun, mudahan jangan terperhatikan jua. Maksudnya kada marasa kah? Makanya katakannya tahu lah, jar Nabi Isa nih. Nabi Isa tuh bisa menghidupkan orang sudah mati lawas. Padahal sudah 3000 tahun misalnya matinya tuh. Apa, dibangkitakan di kubur, sakalinya baucap. Salama 3000 tahun inilah nang sakitnya sakaratul maut masih karasaan. Nang kata-kata Nabi itu apa? Inna lil maut la sakarat. Setiap kematian itu pasti ada sakaratnya, sakitnya pasti ada. Tuntung dicabut sakit, kalau sampai 3000 tahun masih terasa sakitnya. Rinyutnya tah. Apalagi nang salah lagi tahun, ha? Sakit. Tapi nang ngaran tadi kada marasa jar guru, mudahan ni kada marasa jua nang dikeluarakan tuh. Ya, atau misalnya seorang rahatan digawi malaikat Azrail, nah, dicabut rahatan seorang menjanaki surga. Nah, itu nang nyaman banar tuh. Mudahan. Itu nang dicita-citakan. Nang iyanya mati daripada husnul khatimah. Nah, kemudian yang akan datang warrabi'u al-qaswatu bil qalbi. Di antara efek daripada tulul amal tadi adalah qaswatu qalbi, keras hati. Atau bahasa kita pangarasan. Yang bagus tuh satu tumat karas, satu tumat karas gitu loh. Yang karas tarus kan batapihnya leh. Paham ya kalau ada karas tarus pang ya buhannya. Pon jualan ini batapihnya leh mun karas tarus. Insya Allah malam minggu ini ulun handak membaca manakib Guru Bangil kita. Jadi kita kada membaca kitab apa, apa, Bulughul Maram kada, tapi membaca manakib Guru Bangil. Jadi sebenarnya bulan Safar ini ada beberapa, apa, beberapa nang dihauli nang dari kita daerah Kalimantan Selatan nih. Ada Datu Sa'aduddin Taniran, ada Abdus Samad Marabahan, kemudian ada Guru Bangil tadi, siapa lagi sebuting yang kan kita. Jadi itu mungkin kita Kita tahlilakan kena. Masalah konsumsinya pian aja rundingakan situ kena. Ulun membacakan manakibnya aja. Dengan niat mudah-mudahan kita kada hadir, nang lain hadir sama aja pahalanya. Untuk sidin tah dapat barakat sidin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.